Namhlanje ibingumhlangano wokugqibela wendibano ebeziqhutywa kwizithili zonke zeMpuma Kapa nakomasipala abambaxa. Izindibano ziqale ngomhla we-9 ukuzokuthi ga ngomhla we-15 kule nyanga yoMsintsi. Izindibano bezingengxoxo malunga nemiceli-mngeni abemi abadala kweli phondo abajongene nayo. Abahlali abasele bekhulile baphume ngobuninzi ukuzokuvakalisa ilizwi labo kule ndibano. UNontozane Lendawule oneminyaka engama-68 kunye noStan Mosi oneminyaka engama-77 ubudala bachwayitile leli nyathelo lithathwe yindlu yowiso-mthetho lokuba nabo beza kuba nezwi epalamente. Bakwavakalise ukuba nethemba ukuba izikhalazo zabo ziza kuviwa. Ndizive ndi-excited uyabona noko side sarecognizwa as pensioners apha kulo rhulumente wethu umtsha. Ndibulela kakhulu loo nto, ndi-fresh, ndi-willing nothetha, ndithetha kamandi. Angayo into yoba asilali kamandi eBhayi. Okoko sifumene imessage evela kwimidiya ephuma phi etrongweni ethi uzaphalala igazi kwezi lokishi zethu. Ivela phi kumntu ongaphakathi. Kuthiwa ke apha masizosagesta, masingazubuza mibuzo. Bendizawusuggesta kunganjani benze indlela iiphones zingasebenzi for uphuma ngaphandle. Ngiqinisekile at the end of the day le iparliament especially yenzeka ngale nyanga yamasiko inkcubeko nezithethe ezawukhokhelela ekubeni kwinyanga elandelayo kwa-October sizaba nee-programs zabantu abadala kuba kaloku u-October is the month for the elderly. Kamnandi isawuthi singena kulaa nyanga zibe seziphalaziwe zonke ezi zikhalazo in inverted commas kwaNdlunkulu eBhisho. Siyathemba ke nevertheless to me and on behalf of the OPF apha sinalo elo themba noko akufana now that we have articulated our concerns to the officials as a government. Eminye yemiceli-mngeni abajongene nayo abemi abasele bekhulile bubundlobongela busekelwe kwisini kunye nokusilela kokuziswa kweenkonzo zentlalo-ntle kubo. Usihlalo wezikhalazo zokuthatha inxaxheba koluntu kunye nemfundo uMlibo Qhoboshiane uqinisekisile ukuba ziza kuphakanyiswa epalamente ezingxaki. Ngabantu esinofunda kubo, ngabantu esinomamela kubo, ngabantu abaneengcebiso ezizawuhlala ziphile naphakade kuba akho nto bangayaziyo ngeli phakade. Okwesibini saphawula into kokuba zikhona izinto ezingumceli-mngeni kwixesha lanamhlanje, ukuphatheka kabuhlungu kwabo, ukungonwabi emakhayeni abo, ukungonwabi ezinkonzweni, ungonabe ezitratweni behamba kuzo, ungabikho kokhuseleko. Zonke ezo zinto ezo sifuna bazithethe ngokunokwabo kuba sizawuguqula imithetho ngokuva into kokuba xa behlaba amadlala betyatyadula ngendlela abaphila ngayo banobonisa bathini na. Okwesibini sizawujonga into kokuba bava njani ngezinto ezifana nee-services, izinto abazinikwa ngurhulumente. Ezinye zezinto ke ezibalulekileyo into kokuba wawukhumbula abanye babo bebefudula bephangelela urhulumente ze bathi mhla bathatha imihlala phantsi iimali zabo ezinkulu zingakwazi uba ziziswe kubo ngamaxesha afanelekileyo, zithi uba zifikile kungabikho zi-investment. Remember xa sowukhulula ungakwazi uinvesta nakwiinto zee-properties, estates and so on, but akho mntu bafundisayo ngezo meko into kokuba le remaining period yobomi babo bangakwazi uyi-enjoya kanjani na. Uphuma kwicandelo lentlalo-ntle yoluntu uThoza Malwane uthi unovuyo abantu abadala befumana ithuba lokuvakalisa izikhalazo zabo ekwathi kukho izixa-mali ezibekelwe bucala ukuncedisana nabantu abadala. Siphuma apha sinelunda kakhulu ngabantu bethu abadala ngoba abantu bethu abadala bazivezile iimbono zabo. They raised all the issues ezingxaki or challenges within their communities. Abanye ke bade baveza nezenzeka ngaphakathi ezindlini nakubamelwane. Ngoku siyababulela kakhulu ngoba bekwazi uthetha babe vocal kangangoko ukuze babonakala uba they are the voices of the older persons. Subsidize 9 old age homes. Then la 9 old age homes were subsidizing them ngemali engange 10,461,000. Then siphinde sibe nala 60 service centers yona ke sisubsidize imali engange 6,495,000. So le 6,495,000 kukhona nemali additional about 2 million that we are funding i-organization, welfare organizations ezimbini
UAPCA and Age in Action bona ke siphaya kubakho i-subsidy eya ku-social workers ne-social auxiliary workers ukwenzela uba zincedise urhulumente ekwenzeni lo msebenzi ziye kanye phaa emakhaya apho abantu abadala bakhoyo. Indlu yowiso-mthetho ngomhla wama-26 kule nyanga kulindeleke ithi thaca iziphakamiso eziphakanyiswe ngabemi abadala baseMpuma Kapa ngethuba amalungu endlu yowiso-mthetho ebetyelela iindawo zeliphondo emamele izikhalazo zabantu abadala. Chongwe abantu abadala abali-15 abaza kuyokumela abemi abasele bekhulile kule ndibano eza kube ise-Raymond Mhlaba. Kwindaba ze-MPK TV, ndinguJessica Popo, ndiseGqeberha.